Tini all Tripura ni joto Eklavya School ni principal tei chini department ni member secretary tei department ni engineer jotono twi MRS, Eklavya School tei Ashram School ni joto principal rokno twi tini ekta guruttopurno meeting achukha. Achukmani karon wngkha khe joto school o je poriseba rinani, je subida rinani, mono twi joto je high facility cherairokno rinani bagwi mono twi meeting khaikha. Tei bwskango je bwskangni bepar, Birchandra Mononi bepar no twi joto school o joto guardian rokno, tei joto student rokno sanani bagwi je joto school no discipline ma cholinai, system khe ma cholinai, je hostel ni moton hostel khe ma cholinai. Hostel o je light tongna nangnai, fan tongna, twi tongna nangnai, jotono thik thak khe ma khainai. Aboni bagwino tini jotono siddhanto nakha, agami ek mas ni bisingo joto thik thak nai, December ni simi khai teisa ang nokhlao nokhanai, mathe moidano nokhanai, nokhorwi ang niji teisa search operation khainai. Sir, o bisingtwi dogarok ma beraiya system hin sama salai. Je NEST ni kaisa guideline sokphaikha je norok jotono saimano je cherairok bises khaiwi suicide khaio, mane hang khaio. Aboni bagwino joto room o je lock thapai maya jat khaiwi lock khuloknai, mane doga tongnai, doga haino open khai ma tongnai. Karon cherairok wngya khai lock sobwi hang khaio, suicide khaio. Aboni bagwino chwng joto principal rokno dagikha je jotoni je sitkari tongmani mono khuloknani bagwi joto open khai tongna nugwi bwskango cherairokno teibo kaham khai borokno class khainani bagwi. Bwswk safety tongnai sir je lock wngyani bagwi? Belai safety mo, bo lock khai wngya khe bo wngwi mano, hang khai mano. Besibak no lock khai no hang khaio borok. Hwnkhe tak jokhon open wngnai, kuno wng manglak. Belai hambai.